Raksani tahutai bagusong pilano lamsoko kok sanai entertainment YouTube channel lo ini bono rong bagai pelai naku makor tu ifeka ini bono rogo bidono pilan simi pathak jara nagan bagai saitokti bidono iskir roklai rogo tai ribai jadi ei tomo norok o channel lo subscribe khai ko keba norok subscribe kaisa khai ribai jadi bidono nai tokan keba like kaisa runani ta pakdi ke yang tini norong bagai o bidu tu family norok pilano bidoni title thumbnail lo nugui rogo no saima mai khana ge phaidi o kokno tuino kisisa norok ba tini share khalalai ei kaham hamyabo o khaisa thani salanyani bagise tini o video sikon sa norong bagai tugui phayo ge phaidi amse kokno salayawi tini ni o bidoni bokhago thanglayan tini o video tui phema hike omose hal kisisa sekang in din rokung khana ang sini borong gona Dr. Biswajit ni kongno tui kaisa video senamka o video senam thani o koyekta kok bini mungui sasaka o kok rokung kha o turi mayani ha 1000 ta oturi na himani tei 100 ta AC bus gari rina himani o kokno tui azarao ang sasaka keba o bidu rokno nai haikeba manui baksa ani biwak haikeba sasra barok borogano koyekta comment khaika baksa da aham sponsor norika haikeba koyekjona baksa saka haime atutui antosoi bidu ta sanandi haikeba antosoi viral ta khaidi nei koyekjona a video comment khaika ngai ang tini bo aina hai sini borong gonang Dr. Biswajit ni kongno tuino kisisa sanan bagai aina hai ang o video borong bagai tubui phaimanise men kok nge omase tahote bukso or kahamke tini ni okorono bujiwi clear khai nahanani khaidi boboi samong khlai tong khanke a boboi samong khane rono kebo phano sejabi maya haikaba kebo phano borok khamya hini bumung khujaga dai abon bagino jara boboi samong khlai tong rono ang phanong thung nung phanong thung dai beba borok phanong thung jefor phano bini mung sesa jaglak dai bini mungui o khamese jaglak plus ei o khamese lukoron bukubo tai kai sajaglak he diba ga abon bagino antini sini borong gonang Dr. Biswajit ni kongno tui aina hai sanan musungo nadi bo kersa jagao gobang manokok kotor sawo ha norok khnai tongna botan rok ni kok sai tong ha kai o kok no tuise inibo ang haina hai isa sanani bagai o video tugui phayo ঠিক আছে যিনি borong gonang Dr. Biswajit bo baksa jagao oturi ui tongo baksa jagao bazaro songsairo tei baksa jagao lama rok sanam do omorongno ang social media ni bisingti rogo ang nukha ekeba saimano ang kobang mano bini kogno tui sigang video rogo sanamjak tongo sigang video rogo ang kobang mano bini kogno tui kobang mano video sanamka hoito norok saimaya hekeba nugya kengeba norok ani channel lo habui norok nainadi bini kogno tui sigang kobang mano ang video kaham bini mugui ang kok sanamka tei video dakha ebang tangai uskango bini kogno tui kaisa damakai masakangke omono kubui samung khlai tong kahingke kebo phano aborongno sejabi maya aborongno jefor phano hamya hinei bo kebo phano se bono saimania daun bagino sini porong gonang Dr. Biswajit jabarma jaga kogriwo phiaba jaga success ngo phiaba jaga kogriwo jaga success ngya abon bagise ngkai soino kubuni samung khlai tong kahingke tangi jaga kai success haikeba tangi jaga kai success ngya oboni bagise ang alai thangna video wo kisisa bini mungoi kokma saka ga tini bo okongno tuino kisa sanai nadi gereng jaw khai bo kaham khlai tongo angbo kaham kai nugui tongo bini sam khongno yaba jaga hongke kong riklango samong khlai jagya okhai gobang makhai riklango okok ni mote samong ongkhoriya haikaba samong tangjagya ge abon bagino ini kubuino kogri ui samong khainani hinei khlai tong khangke je imani jagao je kogri kamban jagao a jagao samung lugnani nago plus samung janani nago haidiba ini nung kokai gobang makakari ui lukhlai gabkha keba a jagao samung se gurui ara samung se saya a jagao mungsa se khlai jage hangke lukoro kam hinai olo boba kok base choli tongla boba kok base amsege bororokno thung tongla ei omai hinei uklogo sejanai plus
lukurok bai osoisi obaisi bo tongo nei sajaknai gabon bagino ang tini sanan masungo ani yang area bo koyekjono otuna hanan bagui khatung khajake bono apply khaijak baksaba 2000 baksaba 1000 baksaba 3000 kai rijak yaba nogo gori tui ang mokol bai thangtini nugui tongo baksa nokni tok lama sa tongarok soklai bazarot langui phalui ini bono amskai uitu sama bai amskai bono sakut haikaba hamjung tongo bai ini manano ani mo tok lama sa phalui rifano tok lama sani tei double tokla fain hino tini tokla ro phalui ini bono o otu manjanani hinei ini rang dinai tok pheba borok tini kha du sajak borok tini kha bajak asukse nung kobui borok ke asukse nung soi no gori bigra rono naine hingke nung tangai tabu kaham hamya sungno sawi maya tangai kaham hamya sungno khame thebi maya tini omhai hinei ani o area wo koyekjona otuni rang dinai rok tini kha bajak tongo abon bagese ang buskango bini kong tui bidu mas namka kok di mani okok ni bote samung sari maya hingke abo tini saja phano khana saja phano wasele waisa mane khukai sajaknai abon bagino jodino kubui samung khai tokhanke kubui no ibrasarom bagai kaham khainan bagai sai to tokhanke nung kaham no khai phunudi jaga kai nung kaham hijago jaga kai nung hamya hijako hingke abole chalaya oro wasubini dikamke kaham hinjangnan hingke joto jaga no kaham hinjangnan nangnai baba sadigi wati phaya hingke e baba sadigi wati phaya hingke bahake sanaiba baba sadigi khai alsu ajak engkha wati bawi joto si maibor ma makha pheba e baba sadigi bo alsu ajak pheba wati siri liya hingke a wati tani sajangnai mendra hai irai hini slaijaknai sejajaknai hairiba tik oma haino khaika hingke joto jigino khaidi khaime hingke asu kwbangma yago samung tana hati ani kamarse khlaimana mote khai samung yago na hati belai nok samung yakho bang thanga hingke abo niji phanong tung sabui meng thanai biang khaya ha abo hai samung sabui meng thang da abun bagino ekdigi samung khlage hingke a ekdigo paiyi kotulu thanga khai belai kini chawo ini nung yango samung sengi rikha teka jaga bo samung sengi rikha teka jaga samung sengi rikha kai nung biang gola nung kaplai manai ba da abun bagino ang tini sanan mo sungko nung tiga sini borong sar nung oturi ui tunggu angos kamu nuka kansel boro rika tiaba hambai diman bagi arun lukuro bok ses bekas serang kana tong kana tiaba jaga wo tagbo otumania anio area bo nung kasepon uri mayaku abun bagino nana sanan mo sungko ekta jaga samung khage hingke a samung no success klaidi a samung success ni sani teka samung no yasaki tong hangke nini thani no pojangnai nini thani no jamila fainai plus olo uklogo lukuro bai tai sajangnai kaisani bagino bomong hamya bongnai kaisani bisingtino hamya bo nukjaknai kaisani bisingtino sitraibo thanai abon bagino nung je riwi tongmani a rimong abo bomong byabang hojaki ni thanai tani hinba karon he ni samung khaimani abo joto jaga successful ya abon bagai baba sedigi nobar kutung sipsa tongo te baba sedigi nobar thanda sipsai tongo ediba ga abono baba sedigi nobar kutung baba sedigi nobar thanda ga nadi arono ga o baba sa kutung khachini to bo tungui masi tong kai tungsini tungui tebo boy hana sipsana bile ga abon bagino khalage hingke joto jigino nung je samung khainan hinei kogri mani a jaga successful kai di karon hingke lukurok nini kokno manya hingke ukloko sejanai ukloko no hamya hinai jesepano nung onyo jaga kaham khai dongdi tiaba baba sedigi abo sejamung gobang mano saburum burum abo basawi tongnai tei plus nini mungkui abo barel longui tongnai abon bagino ang tini o bidung thulte sini borang bana dr biswajini sanamo sungko nung ani o area je auto rinani hinai nung je apply ako siasak mani oborong no nung riman khaba riwi di riman ya khaba nung kaham hamya jara auto jomari nai rok bai kaham hamya kok salai di ba phai thang bai di bor bai communication ngi tong di baksa sau phone khaimase phone rong dia receive khaliya in salayo ngai nai di abo busuk las message abo busuk karon dia oboni bisik tijo nono thokai tatal pat faltu borong thokinan bagai siama samung khai tongla ni abo sajago borong bukutui ongkhoroi thango abon bagino angono paithako hainai sanamo sungko ini samung kubui no kebo meseni manglak nung jodino nung kubui no samung khai tongke nung kubui no ibasarum bagai samung kaham khai tongke kebo phano sejoi manglak kebo phano no hamya manglak phiaba nung kubui nung samung khlaya hingke phiaba oste lukurok nono sejanai nono romnai tei nini bumung no pura hui kibinai
tinin video orono parika jotono hambai jotono kaham kurung susto tomo jadi tinin bagi amsukno jotono khulum baikha.